Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Om Amir. Sini, Om Amir. Ada bajalan sore ini. Mo balia cucu. Oh, di sala. Iya. Eh, tunggu dulu. Mo pi mana? Di kamar. Tidak boleh langsung mo pi di kamar. Tidak. Kenapa, so? Orang tua dulu bilang, kalau mo balia anak kacili, apalagi dari luar kamar, tidak boleh langsung mo datang lia. Dudu dulu, supaya itu setan-setan yang baku iko kamar itu tidak. Mana, Pak Guru? Mana setan? Ada setan ini yang jaga baku iko kamari. Biasanya, tetap mo dapa lia dia kalau ini. Biasanya kalau orang dari luar itu, orang-orang tua bilang itu setan itu baku iko. Jadi jangan langsung maso. Mo dudu tu Om Amir, dorang masih basenti bagitu. Mo dudu di sabla dorang. Nah, baru nanti dorang so pulang, baru itu tu Om Amir boleh balia ti Sahla, sa pe anak, bagitu. Mo pulang dorang, Pak Guru? Iyo, dudu dulu, kase dudu dulu sadiki ya. Saya lagi balia dulu ti Ade. Dudu dulu. Tetap dia mo kaluar dia, nanti dorang so kaluar itu setan, nah, baru itu tu Om Amir maso di ini. Kase kaluar dulu, baru bagini dorang, baru baku ke kamar. Apalagi tu dia jaga pake parfum. Iya. Anggo so 1 jam lebe ini, belum ada tu Pak Guru mo bapangge kamari ini. Pak Guru. Hah? So 1 jam saya ini ada dudu, belum ada tu Pak Guru mo pangge kamari mo balia Ade. Kase netral dulu, jangan sampe dorang masih ada di sini. Cuma sekali-sekali da boleh lia ka sana itu di sabla. Mo dapa lia dorang kalau tu Om Amir tidak banya dosa. Dapa lia dorang. So kaluar dorang, Pak Guru, so 1 jam ini. Kase lewat dulu 1 jam, minimal dia 2 jam. Kalau masih ada di sini, pastikan kalau so aman di sini, so tidak ada rasa ini, so tidak ada itu. Ini kan masih barasa-rasa, masih ada dorang. Tunggu, ah. Ini tu Pak Guru bilang ini ada setan baku iko kamar ini. Oh, bo ngana. Kenapa ngana baku-baku iko kamari dengan kita ini balia dia ini cucu? Cepat kaluar jo ngana di situ, Uti, kita balia ta pe cucu. Eh, so ilang dia. Wah, so pinda pole di sini ngana. He, Uti, dia po ganggu lah, Uti, nggo mil hewan, bu. Dia ulo laki, eh, dia mo kaluar tu mangol ya. Iko kamar di luar saja dang kita kan. Hei, kosong pulang tu Om Amir, kenapa? Kenapa dia tetap baku-baku iko terus deng saya, eh?